wasallam, "La tusafirul mar'atu illa ma'a zaujin au ma'a ahli baiti." Selanjutnya, kiban huköm umrah bagi ureuëng inong tanpa didampingi mahram? Nyan meunan nyan. Nyang barek tajaweueb, nyang beungéh ureuëng travel geutanyoe. La tusafirul mar'atu illa ma'a zaujin au maharimin. Ha? Peugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam saboh hadis, "Han jeuet musafir ureuëng inong keucuali beuseurta suami ataupun beuseurta mahramnya." Nyan nyang na geutuléh dalam mazhab Imam Syafi'i. Wan na geutuléh mazhab-mazhab nyang laén. Han jeuet. Nyang seuhingga peusoalan ureuëng inong untuk jak umrah dan jak u haji, ya, meunyoe haji wajéb dan umrah wajéb, maka barô wajéb jak, barô wajéb jak beuna didampingi oleh suami atau mahram. Teukeudi mahram geuhana, suami geuhana, hana wajéb jak. Tidak mita dah hana wajéb. Dia seumayang lagée geuh hana wajéb, ureuëng inong na galak seumayang. Mangat kan? Nyoe hana ikheun lé até, sabab hana iboh hajah bak ujong. Ha? Hana wajéb, tapi geubolehkan meunyoe umrah nyan umrah wajéb. Haji nyan haji wajéb. Geubolehkan lam agama. Peue makna geubolehkan? Nyang dasar jih hana wajéb. Tapi hawa geuneujak, meunyoe umrah phon, haji phon jeuet. Hana peue. Bahkan meunyoe na ureuëng inong nyang siqah beuet droe, nyang geutem dampingi sabe, nyan wajéb. Dari hana wajéb bunoe jeuet keu wajéb. Na beda nyang peugah, bunoe wajéb jak, meunyoe na mahram, han tajak dosa. Meunyoe hana mahram, hana wajéb jak, meunyoe tajak jeuet, dibolehkan. Karena untuk peubuet haji wajéb, umrah wajéb. Droen hana mahram, kayée hôi di Departemen Agama, haji pertama, jeuet jak ngon kampung. Na dosa, hana dosa. Karena beutôi, wajéb hana, teukeudi hana neujak, hana desya droe teukeudi meuninggai, hana payah jak padai lé meuninggai. Tapi teukeudi neujak jeuet karena haji wajéb dan umrah wajéb. Tapi meunyoe umrah sunat, hareuem huköm jih. Jangankan jak dari gampông, idéh watée ka troh Meukah, neujak umrah, utaneungi hana jiôh 15 kilo, inoe ka jalan wéh-wéh 25 kilo, maka huköm jih hareuem. Nyan dan ka troh beudéh, ulôn dan inoe dan beudôh tajak beurangkat. Ata sunat-sunat nyan bagi ureuëng inong nyan mudah kan sekali. Hana payah-payah peuhék-peuhék droe tadi geutanyoe. Putra, na umrah nyang laén tanyoe i rumoh. Ha? Na keuwajéban-keuwajéban nyang laén. Jadi, meunyoe hawa that tajak, takeubah péng beuleu, tamé mahram-mahram tanyoe. Nyang ka lheueh sigoe, meunyoe gohlom sigoe, silakan beurangkat, tapi efek watée trok keudéh bahaya. Lheueh neucok umrah sigoe, pih atu ide-ide leubeh. Kan jeuet jak lé jak cok umrah kali keudua, kali keulhèe. Maka brat na. Nyoe mungkin berbeda pendapat dengan ureuëng-ureuëng nyang bertravel dalam pendapat dalam samping nyan, nyan terserah. Nyan hana huköm luwa. Nyang ka teutuléh lam kitab, "La tusafirul mar'atu illa ma'a zaujin au